lagèe teuh lôn papai. Jipapa ju keudroe, ya, lulu ju jipapa ju, jipapa ju. Politik nyan beutôi. Sayang droe teungku nyan teuma lam politik. Rumoh tangga tanyoe uroe nyoe di Aceh tu. Konvensional peue syariat? Konvensional. Rumoh tangga konvensional tu. Meunyoe tanyoe kompak punya strategi, hana keukuatan lain untuk dipeugah. Tapi, soe keureuja untuk kompak? Harus keureuja dia. Keu meungeuluh tanyoe hana kompak. Nyang keu tanyoe hana kompak. Padahai geuh nyang peugah tanyoe hana kompak, geuh hana kompak. Allah neuutus rasul, da'iyan ilallah wa rasul. Menyuruh manusia kepada Allah dan Rasul, yaitu kepada agama bertauhid dan berakhlak. Apapun kegiatan yang mengajak manusia kepada kembali kepada iman dan akhlak, itulah dakwah. Artinya dakwah keulah event-event masa perayaan Maulid, Isra Mi'raj, bukan cuma di saat berhadapan dengan publik, tapi selalu berdakwah. Dalam rumah tangga juga harus berdakwah. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jadi, lembaga pendidikan, walaupun itu sebuah pendidikan, itu dakwah. Karena mengajak manusia untuk mencari ilmu, itu beramal. Cuman, nyoe ata uroe nyoe, kon berarti dia merubah hakikat dakwah. Hakikat tetap sama. Dari awal sampai kiamat, inti-inti dakwah itu tetap sama. Cuman pola dan penampilan yang berbeda dengan berbeda konteks, berbeda keadaan. Maka bak uroe nyoe, tanyoe ingin tabahas peue nyang ka tarasakan ngon mata ulée tanyoe tentang persoalan-persoalan dakwah dan tantangan-tantangan. Nyoe tanyoe tajak keumbali lé keunoe di Aceh khususnya. Dalam menyampaikan agama untuk tersampaikan ke umat, salah satu pilar warisan nyang na di Aceh adalah dayah. Tanyoe hana teuka bayangkan, apabila generasi sigohlom tanyoe geupiôh hana geusambong lé dayah. Pasti tanyoe nyoe hana teuka kiban lé. Mungkin kondisi geutanyoe dudoe lagée kondisi keturunan-keturunan Muslim nyang na di Spanyol. Mereka tak tahu Islam. Malah sampai tak tahu salam. Maka karena ka putôh, diputuskan oleh sebuah power kekuasaan, yaitu Ratu Isabella. Maka lam hal nyan, ayat nyang lôn baca tadi, pertama menggambarkan tentang lhée boh hal pola dakwah. Pertama, di sana ada pengetahuan. Di sana ada akal. Di sana ada kekuatan. Allah neupeutrön kitab Quran. Kemudian neupeutrön mizan, timbangan. Baru meter. Kemudian Allah neupeutreun beusi. Al-Ghazali bahas bahwa dalam menyampaikan dakwah, le unsur nyang peureulée. Maka karena sasaran dakwah keuneuk macam. Ureuëng nyang ka dakwah manusia nyoe kon saboh macam. Teusampaikan dakwah keu jeunèh nyoe, han teusampai keu jeunèh jih. Trok keu seubahagian nyoe, han item trok keu seubahagian jih. Contoh jih, tasadari nikmat. Nyoe khusus jih na lembaga dan bidang dayah, balai pengajian, majlis taklim. Kira-kira padum persen makhluk nyang na di Aceh nyang terjangkau lé dan meujangkau lé? Tadi jeuet kheun trok 60 persen. Ha. Tiep gampông na aneuk miet jak beuet, na ureuëng jak beuet. Nyang na jak beuet ngon hana jak beuet. Padum persen? Dibalik that keuneuk rumoh droe dibalik. Bèk jôh-jôh, kira rumoh gob keu nyan di. Mereka tidak dijangkau dan tidak mau menjangkau. Khutbah Jumat. Kira-kira padum persen nyang keunong khutbah? Hana pernah na survei. Pokok jih ubé na. Lam saboh masjid gampông nyang taslim keu masjid nyan, kira-kira na trok 50 persen ureuëng jak u masjid? Meunyoe trok sama ubé na lam trok 50 persen, hana lam pun masjid. Kan hana lam masjid. Kumpul-kumpul masjid. Kenapa mereka tidak hadir? Mereka tidak tersampaikan dakwah. Ke dalam relung hatinya, dalam keinsafan dan kesadaran. Oleh nyan lom nyang ka jak nyan, peue-peue nyang ka teudakwahkan keu ureuëng nyan. Beumacam status nyoe, contoh bak khutbah Jumat. Padum macam model nyang jamaah Jumat. Status. Nyoe ureuëng malém sikanai teumé. Hinan na peungusaha, hinan na peunguasa, hinan na politisi, hinan na keupala rumah tangga, hinan na peutani. Seluruh aspek kehidupan manusia harus diagamakan karena ada hukum halal haram. Peue teusampaikan ngon materi khutbah. Geumeuratéb leupah beutôi, teutapi bak geuatô rumoh tangga hana beutôi. Tarekat ka na. Naqsyabandi macam. Teutapi bak geumeukat hana teuka. Menghalalkan segala cara. Mereka tidak pernah mendengar bagaimana beragama di sana. Inan na politisi, mereka juga orang yang menghalalkan segala cara di dalam dunia politik. Jadi dosis yang penyakit yang berbeda-beda, tapi dosis hana berbeda. Obat juga hana berbeda merek. Ubat sakét ulèe han puléh sakét ulèe. Ubat cirét han puléh sakét seumeulé. Jih na ubat droe. Para dai dalam bentuk muallim, para dai dalam bentuk khatib, dan yang lain-lain, itu sebenarnya mereka paramed yang mengobati penyakit kejahilan. Tetapi peunyakét nyoe meunyoe hana talét, hana tateupeue peunyakét. Paléng tapeuubat nyang keu suplemen nyoe. Vitamin sagai tajok. Padahai jih peunyakét na ubat droe. Maka lam agama na istilah mursyid. Mursyid itu orang yang ahli tahu tentang penyakit setiap personal, penyakit kejahilan. Nyang tanyoe ka langkau. Kalau ureueng nyoe nyang geutanyoe nyoe, nyoe peunyakét. Nyoe bak jih rayeuk dengki, gitu. Cara terapi geutanyoe, peunyakét geutanyoe. Nyoe bak jih mo, cara geuteupeue. Nyoe bak jih beu-e, geuteupeue. Dan geutanyoe cara peuubat. Nyan mursyid nyoe nyang geupeuteupeue lé Allah langsong. Nyan ka makhluk hana lé, meunyoe meurumpok nyan nyang bahagia that. Di masa era awal mantong ka hana lé, era Al-Ghazali nyan ka ngieng. Hamba-hamba Allah nyang lagèe nyan. Na, tapi ka lheueh ini. Nyoe han dapat. Maka lam hal nyan, uroe nyoe Allah neubri keumampuan laén dalam berdakwah nyang harôh tafungsikan. Deungon keumajuan-keumajuan. Teutapi, keumbali ata nyang lôn peugah bunoe. Nyoe beutôi lôn tanyong bak ureueng droeneuh atawa tatanyong bak droeneuh meusti. Tatanyong bak droeneuh. Ureueng-ureueng nyang hana teucangkau oleh dakwah, dia tidak mau mendengarkan. Jangankan mencari, mendengar saja tidak mau. Padum persen ureueng nyan? Na ramé? Ramé. Tai tabi, jak mita ileumèe hana. Tabi hai tueng. Na ramé? Ramé. Kiban cara ureueng nyan? Tiek lam krueng. Ah, dan tiek lam krueng, kok geutiek tanyoe ni. Awai ni, ramé ureueng nyan. Ber. Sering lôn soti. Hana geutiek tanyoe, alhamdulillah. Nah, nyoe peureulèe jawaban. Nyang bèk peugah hase. Nyang peugah hase peugah soe jeuet. Nyang ureueng awam nyan, gobnyan hana meurasa peurlu. Ha. Óh lheueh nyan na ureueng lawan. Nyang lawan. Nyang kiban? Ti lawan. Ipeuko dan dari. Nyang kiban? Nyoe hana jawaban. Makanya selalu tabaca saboh hadis nyang mandum lôn rasa lam forum nyoe hana meusidroe nyang jeuet. Tidak deungoe jih haba. Tadi, kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban. Ya. Fala takun khamisan. Patah lé. Toh nyang lom jih nyan jitunyok jaroe. Tan beubasa mandum. Watèe phôn-phôn na muhadharah ka that. Nah. Dalam hadisnya, peuet boh nyang geuyue lé Nabi. Meunyoe gata hana malém, ureueng mita malém. Meunyoe gata kon ureueng mita malém, nyan gata ureueng tem deungoe. Meunyoe gata ureueng keu tem deungoe, beujeuet gata ureueng nyang cinta, suka. Bèk nyang keulima. Uroe nyoe nyang paleng le lam kawan tanyoe keulompok nyan. Nyang dominan. Peue nyang paleng mulia muhiban. Nyoe alim kadang ni bekas pati kalau muhiban. Nyoe kan? Nyang keudua muta'allim nyang kana. Karena yang itu pencari. Tulak. Mereka orang yang mencari. Yang kelima mendengar. Saat kita perdengarkan, dia mau dengar, tapi tidak jadi. Yang keupeuet geuh nyan, muhibbin. Simpatisan. Pendukung, pendukung. Dan pernah takaji, inoe Aceh nyoe, dari seluruh jih nyoe padum persen, nyoe padum persen, nyoe padum persen, nyoe padum persen. Nah, kalau bukan survei. Hana. Hana. Tinggal. Tapi ramé, ramé ureueng muhibbin, ayah. Ya. Ramé bantu tem geujak, ya, beutôi. Ya, hana ramé. Sabanding ureueng hana peurumoh. Keuneuk survei. Ureueng harôh survei data. Keuneuk peurasa-peurasa na murur roh kutakat nyoe. Serius, arti jih tanyoe gét ubat takat-takat tu. Nyan bahaya. Lôn nunggu mumang ubat. Takat nyoe sama nyan nyoe darah rendah. Payah tayue jieb kupi boh manok. Oh, kupi pèk ngon boh manok. Kupi boh manok pèk, kupi pèk pèk boh manok kan. Pada takat. Rupa jih geuh nyan, ibu-ibu keu darah rendah, darah tinggi. Tajok kupi phon ngon boh manok. Nyang puléh geuh peuteudroe. Karena hana lab. Hana kajian. Maka seuneuk hak geutanyoe watèe neupeutalô watèe, jak survei lé ureueng Aceh. Yue taharoi leubeh carông bak ureueng Aceh. Jak teu'eu kiban keuadaan ureueng Aceh, peue keuleubihan dan keukurangan ureueng Aceh, dudoe barô terapi jajah. Dakwah sebenarnya seperti itu. Dia tetap harus tahu masalah. Man watèe ka peugah meunan, kiban nyang mangat tadi. Ha, dibaca. Meunyoe gata lom si mulai bak mai tu. Ya. Gata aju. Tambah-tambah pula ilôn bak gata bak nyan lom. Lam nyoe, lam jih. Meungeura dia peugah. Padahal Nabi geupeutreun dalam kondisi saban. Maka lam ayat yang kita baca, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan." Hinan bu, lhèe boh metoda nyang na di dalam Quran. Bil mau'izah. Bil hikmah. Bil mau'izah. Bil jadal al ahsan. Na qaumun bil mau'izah, na qaumun bil hikmah, na qaumun bil mujadalah. Lam ayat laén bak ujong, na qaumun bil hadid. Nabi di era Mekah, nyan Nabi gohlom na keukuasaan. Seorang rasul dengan pangkat nubuah ditantang. 13 thon lam tantangan. Padahal modal bak Nabi hana bak Nabi. Nubuah dan risalah. Memang nyan kan sunnatullah, neupeugah lé Allah. Jadi, mulai dari asyiratakal aqrabin. Ha. Jadi, dudoe ngon power keutokohan. Tamong Abu Bakar, tamah power bacut, tokoh-tokoh. Ha. Meunyoe ileumèe cit hana batai, sabab neubuah. Tapi lam ayat, "Sayadkhuluna fi dinillahi afwaja." Bak saboh saat akan jitamong lam agama Allah beusuku-suku, beukelompok-kelompok. Ka paksa. Saya tahu. Kon masa Nabi meutamong meusuku-suku meukabilah. Mulai ramé phon setelah na power, di saat terjadi gabungan antara Muhajirin dan Ansar. Dalam strategi Nabi berdakwah, membawa agama. Saat ingin diperangi, sanggup berperang. Inilah terjadi suluh dan perdamaian, perjanjian-perjanjian perdamaian di saat punya kekuatan. Meunyoe awai hana istilah damé. Hanya hancurkan misi Rasul. Satu, ndak ada damai. Matai Mekah awai. Kapan mereka mau berdamai? Di saat mereka, ureuëng Islam ka mulai na kekuatan. Maka keu nyoe kheun filosof, kalau ingin berdamai harus siap berperang. Orang yang tidak siap berperang, tidak akan ada perdamaian, selalu akan diperangi. Dihancurkan. Tanyoe lagée cawét tem damé. Ditinggai caca-caca, pun damé, damé dikui. Man meunyoe kaya, damé. Maka lam hal nyan, uroe nyoe meunyoe tabahas segala aspek lé, meunyoe tabahas aspek nyoe, bahwa dakwah nyoe butuh strategi dan butuh modal kekuatan. Modal hikmah, modal ilmu, modal rasionalisasi, jada, dan modal kekuatan. Uroe nyoe nyang na bak geutanyoe macam-macam. Nyoe tanyoe nyang duek-duek nyoe, keu nyoe nyang dalam keudroe. Ileumèe ubé nyang na, nyoe kan? Ileumèe ubé nyang na. Ulôn nyoe geutanyoe dakwah, meunyoe na diundang. Ya. Hai, meunyoe hana undang, hana ya. Akhir jih, dan itu hanya, ya, juga. Tapi kan kita keudroe-droe tu, keu lôn nyan. Apa nyoe bukan keudroe tadi. Nyang nyan keu deungoe dan dakwah akan dari itu. Taboh yôk bak keubeue nyang ka teuiet. Ya, tabarôh bak keubeue nyang ka teuiet. Nyang gleuek-gleuek jih, hai teuyôk dong, kok jai. Artinya, mereka belum pada tataran muhibbin, belum pada tataran mustami'in, belum pada tataran muta'allimin, apalagi alimin. Nyan pelajaran kan? Untuk menjangkau, ya. Nyan bil hadis. Peue makna hadis? Bukan senjata, tapi senjata dalam bentuk maknanya kekuasaan. Episode Madinah itu sudah episode dakwah dalam kekuasaan. Rasulullah menjadi pemimpin tertinggi di Madinah. Bukan. Uroe nyoe, di Aceh khusus jih. Di Aceh. Nyoe tanyoe nyoe, ék tapeu-Islam peundidikan nyang na di Aceh. Nyoe duek-duek nyoe ngon video. Ék. Tapi dah, habis kata dah, lagèe até tu, Bapak. Ji bapa ju keudroe. Ya, até luru ju, ji bapa ju, bapa ju. Hana idang keupanyang itu lé até. Beli tu tapi. Ji bapa ju, ji bapa keudroe. Jalan. Padub droe nyang dijangkau lé dunia peundidikan, mulai SD, nyan rab mandum. Tapi na ipeurunoe lagèe konsep Islam keu aneuk ureueng Islam nyan? Hana kan? Nanggroe nyoe nyang syariat. Syariat kan? Ya. Nyan soe dakwah awak nyan? Tapi Islam dak peundidikan ilôn hanya aneuk. Ilôn nyoe lôn ureueng Islam, aneuk ku Islam cit. Nyoe jak jok bak droeneuh, bak peundidikan beumeuislam cit. Peugah peureulèe ié lé. Ya. Nyang peureulèe ié, lagu macam-macam nyan jeuet dudoe. Tobat, eh. Tobat, kan ini jaweueb ju. Hai phon lé guru. Keupada sikula. Keupada sikula nyan, meunyoe jih hana item, soe yue ubah jih? Dinas. Dinas nyan beuitem ubah jih, soe yue? Peumimpin nyang tinggi, nyoe kabupaten, bupati, nyoe provinsi, gubernur. Untuk ubah nyan beuna regulasi. Soe peugah regulasi? Harôh DPR. Jeuet tarubah tambahan. Jeuet. Jeuet, taék DPR. Taék DPR. Man teuh taék dan DPR tu keunan na teupeu-teupeu. Ya kan? Ada dia yang peugah hana jipui jih, ada dia peugah hana jipui. Kamu masalah tu. Jadi, lam hal nyan, ruang-ruang kosong nyoe, dan nyoe hana tajangkau, maka butuh strategi. Jameun ulama nyoe ngon geudakwah raja, maka rajalah nyang beujalan peumikiran ulama. Jameun raja-raja nyang mau mendengar ulama, maka agamanya jalan. Aceh dulu seperti itu di masa Kesultanan Islam. Dan di masa kesultanan sebelumnya. Karena geudampingi lé ulama dan ulama mempengaruhi raja. Raja jameun, raja berketurunan dan ka dipiléh. Ureuëng nyan hana teuntée jeuet keu raja, meumang thon teupeu. Kadang hai teuntée meumang thon ka idroe, hana trok. Ya kan? Raja uroe nyoe ka rakyat-rakyat nyang naik ke posisi sana. Sementara mereka bukan orang yang memperjuangkan Islam, tidak tahu Islam, dan tidak mau tahu. Kenapa mereka orang yang tidak berhasil didakwahkan sekarang menjadi pemilik kekuasaan? Na pernah tadakwah politik Islam kepada politisi atau ureuëng-ureuëng nyang akan ék keunan? Padub droe nyang jeuet keu DPR nyang payah dakwah mandum. Padub droe nyang jeuet keu bupati payah dakwah mandum. Kiban sidroe bupati. Umat amanah dari Allah. Padub droe nyang jeuet bak keuchik payah dakwah mandum, sabab keuchik nyan gampông Islam. Na, na ureuëng? Hana. Tapeugah nyan. Nyang ék-ék keunan. Nyang le-le. Mulai bak keuchik, sogob. Pakon rakyat jipiléh nyan ngon sogob, karena rakyat nyan pih hana soe dakwah. Akhirnya, kosong kekuatan dakwah. Dan cukup besar ruang kosong. Lam bagian kecil tacok keulileng. Di mana? Ya kan? Jeuet keuneuk peugah meunoe, nyang keunyan, nyang. Hati, hana cara. Lôn meunyoe ngon ureuëng-ureuëng nyang peugah hai dengki, hati nyan hana peureulée peugah haba. Hati kan, manoe peugah, lôn tahu. Ada tiga hati. Tapi kita harus tahu, besi bisa terbang. Pesawat jadi karena bak ureuëng berpikir besi tidak mustahil bisa terbang. Tahu tu. Han mungkin na pesawat bak ureuëng demikian. Han mungkin butoe nyoe ipo u langét, pulai bupo gob. Ya. Han terjadi pesawat bak ureuëng pikiran. Saya tidak mau bicara dengan orang-orang seperti itu. Semuanya tidak bisa, semuanya tidak bisa. Tapi harus berbicara dengan orang bagaimana supaya bisa. Dan na nyang hana muphom, ayah peugah jarang. Ya. 2 jeuem watée habéh teupeugah jarang. Meungawamé pih habéh tiga pun. Awamé kita, awamé ya. Ih, tiga pun habéh, ju nang pun leubeh nok lagi. Nah, jadi, sekurang-kurang kita mulai berpikir. Ubé mungkin. Nyoe lôn peugah. Uroe nyoe na peristiwa nyang para-para pengurus nanggroe nyoe jikheun di Banjar. Perceraian rumah tangga, gugat cerai semakin meningkat. Hubungan perzinahan meutak di Kadai Simor. Keukerasan lam rumoh tangga. Tamah lom uroe nyoe, di Aceh kana huköm homo. Na ureuëng han harmonis di rumoh tangga karena suami homo atau istri lesbian. Paham lé na? Semakin hari semakin meningkat. Data di Kemenag, persoalan kasus rumah tangga gugat cerai. Minta maaf. Pakai ini. Karena ureuëng nyan hana pernah na modal agama lam rumoh tangga, karena hana ileumé agama beureumoh tangga. Nyang lam suami hanjeuet hana siap jadi suami muslim, Islam, istri juga hana siap. Pakon? Hana sempurna. Oh, na peurunoe seumayang. Memang seumayang doh, tapi lam jalani kehidupan rumah tangga hana meu'oh kan? Pakai. Nyang paih bak lakoe, han paih bak ureueng inong. Tapeugah nyoe bang kheun agama nyoe, hana agama-agama nyoe. Ini, itu di sini. Sakitnya di sini. Memang na sok dakwah kan? Uroe nyoe lôn sibuk ngon bank syariah. Baleue. Bangkang bank syariah, bank konvensional. Beudôh tanyoe teungku bela syariah. Ya. Beudôh awak laén peutamong nyang kon syariah. Tatanyong, na pernah neukaji teungku bank syariah nyan peue atra peulaku dalam? Hana. Pokok jih bela syariah. Ya. Na neuteupeue peue atra peulaku dalam? Hana. Akhé jih, tanyoe dipeugét lagèe aneuk miet tanyoe. Cok-cok kuréng, kan? Mèt-mèt tapi tiku, ada tegong kuréng, tegong keunoe, tegong keudéh. Jadi mainan, kita jadi orang yang direncanakan. Direncana lé gob pun tujuan politik. Ya, tujuan keu politik, nyoe pula politik. Geutanyoe jeuet keu aneuk miet. Jeuet keu geulawa, ya. Jeuet keu geulawa, hana that jeuet keu geulawa. Leupah sideh. Geutanyoe yakin keu keudéh. Lagèe yakin aneuk miet peucok kuréng, keunan tegong kuréng. Habéh yakin, itegong, itegong. Padahai kuréng. Tikoh ka, tikoh jih baju. Jadi talbis macam. Maka lam hal nyan. Ha. Nyoe watèe peugah ni, butuh dakwah politik, ya. Ya kan? Tapi uroe nyoe nyang na lam pikeran nyan teungku, politik nyan kudo. Sayang droe teungku nyang tamong lam politik. Jadi peugah bak geutanyoe, teungku, blang nyan meuleuho, sayang droe nyang leumo lam blang. Buet nyan kuto teungku, sayang droe meunyoe neubloh lam buet. Keuneuk leumo meuhana beugét digoyang. Ipiep-piep deh. Padahai hana tu'oh bedakan antara mengotori diri dengan membersihkan yang kotor. Nyan hana tu'oh beda. Lôn peugah geutanyoe nyang peukuto roh lagèe ipersepsi geutanyoe, persepsi buruk, ipiep. Nyoe buet seubeuna jih awak kafé, awak barat ipeubrok geutanyoe keu gaya. Bak peutoe jameun, ureueng Aceh geuteumanok keubeue. Beutôi keubeue lam krueng, ureueng Aceh. Ya. Geuteumanok ipeutoe. Lheueh peutoe, ipeutoe ituléh, "Orang Aceh mandi bersama kerbau." Ibrok dia, bak ka geumanok sajan keubeue. Padahai ka geumanok keubeue. Ipeugro, ipeugah geumanoe ngon keubeue. Ya. Ipeulaku awaknyan. Dah, ureueng. Ya. Jadi, nyoe teuntèe nyoe, nyoe lôn takot na lam kawan nyoe pikiran macam meunan. Ha. Hari nyoe beda gaya antara seumanoe keubeue ngon manoe ngon keubeue. Geupikir jih peue ka manoe dan keubeue. Padahai na seumanoe keubeue. Ureueng jipike, geumanoe mata nyang keubeue. Ayo, keubeue-keubeue droe. Lôn nyoe meunan, nyoe lôn peugah contoh. Uroe nyoe, tanyoe tadakwah peue ilèe keu tanyoe ureueng mita ileumèe. Ya kan? Ya. Wah, oh, mita ileumèe, baik. Teungoh uroe nyoe, di padé that lé gampông. Padé persen ureueng ka glah peureulèe ngon hana glah. Mulai dari teupeugah phôn keunoe ureueng na seumayang ngon hana. Neutijeuet kheun, neutijeuet kheun ilèe, le ureueng seumayang ngon ureueng hana. Oh, le. Le hana. Gagal dakwah ureueng nyan. Dicoba peugah program lé muda tiga kali. Nah, untuk treun po dakwah. Peugah training awak tanyoe beujeuet lagèe model aktivis. Nyoe seumeubeuet tiga jeuet tu. Nyoe keutubah tiga jeuet. Tapi nyoe takleuk jih beujeuet keu muhibbin lé po. Peugah. Kok jai lôn peugah. Tapi hai tem jeuet. Hai tem jeuet. Kan bangai. Mental. Si Mudi deh nyan awak, oh, tanyoe tabeuet, oh, iya na. Nyoe tu ureueng gampông nyang ka leubeh. Ileumèe nyang na tabi keu ureueng gampông nyang mandum nyan peue geuh. Kok jai saja awak nyoe di na. Banyak dua pakai. Tapi untuk peutrok ileumèe nyan keu meunyoe baca kitab. Ileumèe tu dia aman. Na ka peutrok kan? Man hidayah Cibileung nyang ka teunion ka 5 thon padit droe nyan. Mulai neujak lé Po Mudi Cibileung. Keudroe-droe keudroe di preh-preh glah. Hai guru ka leubeh preh-preh glah 5 thon tu nyang na meurumpok. Wék-wék keudroe. Sementara di sekeliling dayah masih banyak kejahilan. Pakon? Hana tapeutrok. Oh, hana tapeutrok. Terima. Nyoe tapeugah deungon pola penyadaran. Training keu uroe. Buka. Tapeuduek ureueng hana pernah beuet keu uroe sampai teupeu item duek. Ha. Ha, kan? Tapi nyoe sampai item duek. Hana wéh, makin sini seupôt makin tamah bangai. Itu dengan sebuah pola dan strategi. Teupeureunoe awak nyan. Hoi deh, di Mudi bina teupeugah TOT. Hai tem jeuet. Kon han jeuet i. Peureuté lagèe ureueng tapeurunoe mu'ue tapi ya geulinta. That ceureueng gata. Hai theun uroe tadi. Han jeuet meulabu. Berarti mental aktivis dari mana? Wah, na tojok teuka, mana tidak? Nah, sudah. Nyan ka saboh masalah. Ka jeuet lah item jeuet-jeuet, lupa saban-saban ka jeuet. Item jeuet. Watèe ka tamong, ka hai teurimong bak keuchik. Bak keuchik, ha, si tebu. Pokok jih hai tem hai peuteupat aneuk muda nyang hai tem aneuk muda nyang beutôi. Ni, nai bak keuchik, nai bak keuchik nyang tem, tapi ni masuk langkah. Dudoe lôn teumikir dah. Nyoe Nyoe payah. Barô item Pak Keuchik ka keumalon. Keumalon Pak Keuchik, Pak Camat. Pak Camat pih cit. Teumikir lom, nyoe keumalon Pak Camat, pih item Pak Camat bak soe? Bak Bupati. Nyan bupati nyan pih item lé nyoe. Pura-pura teh. Leubeh teumikir lom barô keumalon bupati nyoe bak gubernur. Cebol lah gubernur. Personal, polisi. Deuh. Lheueh item bupati hanya deungon ipeugah instruksi kon perbup instruksi bupati, maka dibireng jalan. Barokon dugoe ék peugah-peugah, meusapat ngon awak geutanyoe beuo, meusapat ngon awak geutanyoe, macam-macam, dengan segala kelemahan, meutamah dengan kendala, tapi di saat ngon kekuasaan, beu meutai peugah peue nyan? Pura. Instruksi. Peugah instruksi bupati. Péng gampông nyoe pakai untuk TKD, peusadar ureueng beu jak tunai, beu item jak beuet mita peureulèe. Ileumèe tunai. Beujalan. Walaupun le kendala, pada pun, pada setel bupati, setel camat, setel pak keuchik, setel pendamping desa. Hektik, tetapi jalan. Peugah na kekuasaan, ya. Ini malèe hana, tapi kekuasaan bak jih item. Jeuet takudeh agama. Ban ék tapeutem awak nyan, nyang hai-hai beureukat, na peureulèe buet jih. Untuk agama. Peureulèe. Yang butuh tanyoe uroe nyoe politik yang seperti ini. Nyan lôn meunan peugah peue moto. Kecil that nyan. Operasional. Operasional kecil that nyan. Meunyoe keukuasaan kana bak ureueng nyang simpati untuk dakwah. Jangan dua peugah nyan politik nyang hanjeuet keubuet. Politik nyang hanjeuet keubuet nyan tapeujeuet keubuet. Cara beda. Dan dia dah peugah, hai, tanyoe si ureueng buet-buet seumeubeuet. Tanyoe si ureueng jak udah. Hana urusan nyang penting. Tapeugah bak murit tu lagèe nyan. Ateueh video lôn tapeugah meunan. Nyan ka tapeugah ureueng. Tanyoe tajak u blang hana urusan politik beutôi. Cit nyang di ai, tajak u blang na peureulèe pih. Ié nyan pat trok nyoe langèt mandum-mandum. Lam lueng kan? Ié lam lueng nyan pat trok. Bak neulom. Peugöt neulom nyan keubijakan saboh. Keubijakan politik. Meunyoe hana ikot pandai ié hana neulom nyan. Di mana ureueng na? Maka lam hal nyoe, untuk dakwah nyoe, keukuatan dakwah nyoe nyang peureulèe tapeumikir. Berhasil ka urusan tanyoe, tetapi kita jangan jadi orang yang direncanakan, tetapi kita punya rencana sendiri. Ya, betul, betul. Nyan watèe bèrèh, oh, laju ya, bèrèh tapi bèk buet lu. Nyan uroe laju ayah. Lain lah, yang susah ni. Ah, ya, tapi uroe laju. Polisi aman tadi. Ah. Polisi aman. Maka, keluhan-keluhan kecil bunoe hana lé. Dakwah nyan berjalan terus-menerus. Dibayangkan, lam gampông kana aneuk muda meupeuet ploh droe nyang militan. Tapeuagama jih, watèe rapat meulasah jih nyoe agama. Singoh watèe dudoe teuh-teuh hana trép tuha ka jeuet keu peuji. Ladôm jeuet keu teungku imeum, ladôm jeuet keu pengusaha. Oh, droe hana jak beuet watèe na nyan, ka jak jok bak beuet ka udép daya. Ya kan? Oh, ka hana péng, dibantu, ka udép di daya. Artinya, kalau mereka tidak jadi pelaku, dia jadi pasar. Mereka. Maka lam hal nyan royong, lam hadis até geupeugah lé Nabi bunoe, membayangkan strategi Nabi dalam berdakwah. Hana langsung ngon keu malém. Kapan manusia alim? Di saat dia mau cari ilmu. Kapan dia mau cari ilmu? Saat dia mau mendengar. Nah, deungoe, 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 tadi dia cari ilmu. Kapan dia mau dengar? Di saat dia mulai suka. Maka tataran pertama, langkah pertama dalam berdakwah, proses mereka menjadi muhibbin, simpatisan dulu. Maka inan butuh mau'izah hasanah, motivasi. Buat mereka tertarik dulu. Meunyoe ka tertarik, insya Allah mereka akan jadi pendengar. Kalau dia sudah mendengar, diisi, kemudian dia akan mencari. Watèe saat dia mencari, maka dia jadi orang alim. Kalau dia mencari kebaikan, dia akan jadi orang baik. Maka inoe nyoe keuh proses dakwah. Lam hal nyoe, PR tanyoe mandum. Meunyoe hana dari yue, nyan hana keuhai. Arti meunyoe hana muhibbin, nyan ureueng alim hana. Idéh mulai ikot. Maka yang paling berbahaya, khamisan halikin, mereka tidak mendengar, mereka tidak suka. Maka tugasnya, buat mereka dulu sadar supaya suka. Nyan watèe tapeugah dakwah di dinding, tapeugah majlis taklim di trok jih. Uroe nyoe watèe takhutbah keu ureueng deuh. Ya kan? Ruang kosong jih hantom trok keunan. Watèe tadakwah pih teubahagian keunan, nyang laén pih dia. Akhirnya, agama itu tidak terdengar. Bagaimana mendakwahkan agama kepada mereka yang tidak dengar? Buat mereka jadi pendengar, mustami'in. Tetapi dimulai dari muhibbin. Langkah-langkah nyoe nyang peureulèe taruti. Na saboh keulompok teuk hase ngon mau'izah hasanah, hase ngon hikmah, hase ngon mujadalah, tapi jih bil hadis, inilah masuk power kekuasaan mereka. Selama kekuasaan tidak berpihak untuk memperkuat dakwah, banyak ruang kosong yang tidak terjangkau oleh dakwah. Mau kan? Ya kan? Ya. Agama nyoe payah peutrok, ubé trok, mandum payah peutrok. Nyang han tem trok ngon mau'izah, peutrok ngon hikmah. Nyang han tem trok ngon hikmah, peutrok ngon mujadalah. Rasionalisasi. Nah, kelompok-kelompok itu penting rasional dengan berargumentasi. Nyang han tem trok saboh teuk nyang batat tungang, nyang ka bil hadis. Nah, meunyoe geutanyoe tanyoe tiek lam krueng grob awai tiek teuh. Tiek kok lam krueng, nyang biasa tiek lam krueng. Awai tiek teuh, bukan tiek baru tapeugah ini, buku aja dulu. Padahal, nanti power teuh. Ya kan? Nyang mangat na, tiek lam krueng. Awai tiek teuh. Tapeugah aja. Meusti lagèe jameun peugah. Lam sithon nyan wajéb na nanggroe kafé geutaklok lé ureueng Islam. Ureueng Islam pajan, ureueng Islam jameun nanggroe. Geutanyoe hana tapeugah awai, awai pabé nyoe, watèe ka tapeugah pabé, awai pabé nyoe, hakim tableuk dia pabé. Laén rata sagoe. Malèe hai talingku ureueng Islam. Dan peue Islam lagèe masa Rasulullah, tapi geutanyoe bukan lagèe sahabat. Di mana dia punya? Ureueng keu lagèe zaman. Islam lagèe masa Rasulullah. Tak mungkin. Maka alhamdulillah Islam nyoe fleksibel, fleksibel. Lagèe seumayang. Meunyoe han ék dong, hana wajéb dong, duek. Nyang bèk hana seumayang. Nah, bèk tapiké teungoh laén nyoe dong, beudong dan seumayang. Nyan dudoe hana seumayang dudoe. Di beudong nyoe, meunyoe hana dong, han kutem seumayang, hana jeuet keu buet seumayang. Nyan dudoe hana seumayang. Nyan nyang ék duek jilèe. Nyoe han ék duek, sira ék, sira ék seumayang laju. Nyang bèk hana seumayang. Meunan cit agama. Ureueng nyoe peue nyang ék jibuet. Jadi, lôn nyoe hana lôn peugah mantong nyoe. Jadi, kita berpikir dakwah secara umum. Karena ini kepentingan agama. Semuanya berdakwah. Mai tanyoe nyang jeuet orasi, dia. Dia hanya pakai dia dakwah ni. Sebab kedai kupi dulu, dia lagi kupi memang. Ha, di kepala rumah tangga berdakwah untuk isi rumah tangganya sendiri. Itu bagaimana? Nyoe nyan berfungsi mandum, insya Allah akan tertangani. Uroe nyoe persoalan jih, umat Islam disfungsi untuk Islam, tidak berfungsi untuk Islam. Malah dia jadi masalah bagi Islam. Peue sabab? Karena tidak sukses didakwahkan. Manusia dua sisi. Kalau gagal didakwahkan, dia akan jadi masalah. Kalau berhasil didakwahkan, dia akan jadi solusi. Meunyoe hase hana berhasil, tapée nyang tapeugét jeuet keu racôn. Tapi meunyoe berhasil jeuet keu tapée, jeuet keu makanan. Manusia dua sisi. Sehingga ureueng problem tanyoe, soe problem jih? Manusia. Kai pelaku nyoe, kai pelaku jih. Kenapa? Mereka tidak berhasil dibimbing, didakwahkan. Coba kalau mereka berhasil didakwahkan, dia jadi solusi. Jih nyang tangani masalah, kon jih nyang masalah. Ya kan? Ha. Jadi keberhasilan dakwah itu diukur membuat manusia itu jadi solusi bagi dirinya, dunianya, akhiratnya, dan manfaat kepada yang lain. Itu kriteria orang yang berhasil didakwahkan. Selama mereka masih jadi masalah untuk dirinya, malah jadi masalah kepada yang lain, itulah manusia yang tidak sukses didakwahkan. Maka butuh strategi. Umat Islam, uroe nyoe nyang teutuju, bukan kalah benarnya, bukan kalah baiknya, tetapi kalah strateginya. Yahudi kenapa berhasil menguasai dunia? Bukan karena benar Yahudinya, tapi benar strateginya. Maka kesuksesan dimulai oleh sebuah kecerdasan. Deuh manusia cerdas, husnul niat, husnus suluk. Niatnya bagus, langkahnya juga tepat, benar. Strateginya benar, suluknya benar. Hana arti jroh niet, tapi hana beutôi suluk, hana beutôi cara. Mungkin niet jroh, cara hana mu'oh. Mungkin kan? Pat jroh niet keu nyan, tapi cara hana jroh. Nyoe buet, bunoe ju. Ureueng sakét nyan mumang sayang. Pas sayang, takeu'i kan mumang-mumang. Geucok ju boh manoe, kupék-pék geubi ju sayang. Dia stroke laju. Leuh sayang geuh nyan. Leuh sayang geuh nyan ka stroke. Mu hana jroh niet, oh jroh niet, di bantu rot, ma pakon dapat stroke. Hana jroh. Suluk. Ureueng nyang persaingan nyoe, Islam nyoe kalah di strategi. Maka tanyoe duek berbicara strategi. Nah, strategi nyan, nyoe nyang peureulèe bahas strategi dakwah. Lôn watèe peugöt, ureueng nyoe majlis taklim, peugöt hudan, na peugöt sirumah tadi. Tapi, nyoe na masalah tanyoe dalam strategi khutbah. Hana pernah talakukan kajian lé persoalan ureueng nyang takhutbah. Menurut bahan masing-masing nyoe. Nyoe kan? Meunyoe saban bahan ka keuh dua goe khutbah, dua goe Jumat saban bahan dideungoe. Ureueng beda-beda, bahan saban. Meusé peugah nyoe materi neukhutbah siat masalah rumoh tangga. Ha, nyan inan keuleukon. Kiban teuntang sidroe yah ngon aneuk, sidroe lakoe ngon peurumoh. Beuna cit bahan beuteupeungaroh. Sidroe salah, uma dosa. Beuna bahan. Sehingga persoalan rumah tangga, ya, terperbaiki. Ureueng konflik rumah tangga, kan? Konflik di rumah tangga. Alasan krisis ekonomi? Bukan. Alasan yang paling inti, krisis iman, krisis akhlak. Krisis iman apabila meugabung ngon krisis ekonomi berbahaya. Tetapi meunyoe hana krisis iman, hana krisis akhlak, hana bahaya krisis ekonomi. Ya kan? Ya. Ada survei lé awak jahé nyoe. Pakon kekerasan rumah tangga, ekonomi nampak. Padahai ibu-ibu kon saba nampak. Mandua hana saba. Mandua ingin peusaban droe ngon gob. Di peurumoh watée geukheun lakoe geuh nyan hana saba ngon lakoe gob, itu tadi. Péng lakoe geuh nyan saba ngon péng lakoe gob nyang keucewa. Disorientasi. Karena gagal dakwah. Nyoe atra nyoe pun, nyoe menjadi masalah. Nah, maka dalam hal nyoe, nyoe menjadi problem di nyoe. Nyoe droeneuh forum dakwah, coba lakukan kajian. Kajian. Nyan contoh meunyoe lam khutubah Jumat, ci kira-kira padum macam ureueng deungoe khutubah nyan. Peue-peue na masalah ureueng nyan dalam perspektif agama? Peue ubat nyang tabi keu ureueng nyan? Nah, nyoe soe lakukan? Aspek sosial. Nyoe soe dakwah? Bahas tentang kehancuran sosial han sesuai dengan konsep Islam. Beuinong teuh contoh. Pakon beuithi seumeujid tu payah tatoe ék langét? Pakon? Berkaitan dengan gagal dakwah. Ya kan? Jadi tatoe ék, hana geudap. Akan Kan gob tu, na beutôi tu. Artinya dia hana geuanggap berdosa geupeucok ék nyan bak gob. Menyakiti. Ya kan? Nyan kadang-kadang ék ureueng nyang seumayang, dan beutôi dia seumayang, bak geutôi ék dengan beutôi. Nah, hareuem meunan? Hareuem kan? Hareuem. Peue sabab jih ureueng peugah-peugah? Peugah nyang undang lé, ya. Kiban? Peugah nyang undang lé, ji. Ah, nyan payah parésa, mita cara peugah beu undang. Ya. Ke. Lam nanggroe ureueng Islam, nanggroe Aceh bersyariat, tapi peugah lampu untuk peutrang jalan. Na manfaat, manfaat. Tapi cuba tadi. Soe cut? Ureueng Islam. Soe ureueng Islam nyan? Ureueng Aceh. Aceh nyan ibarat bersyariat, tapi tukang cuba tadi. Oh, meunoe nanggroe syariat, meunyoe tapeugöt lampu solar sel, cuba tadi. Mi peugöt telepon mu, tiep gagang ipuwoe mo. Nah, syariat. Ureueng nyan ureueng teudahe-dahe nampak keureuja. Oh, meunan syariat. Dudoe ka syariat nyoe cambuk. Oh, cambuk syariat. Meunoe keu syariat. Até ka lé ureueng gampông. Akhé jih peue tanyoe? Nyang paleng tasesali, saat Aceh mendeklarasikannya negeri bersyariah, tetapi produksi buruk terhadap syariat. Sehingga gob han menarik keu syariat, karena tidak jelas memberi solusi bagi masalah. Maka lôn sabe lôn peugah, ureuëng Aceh jameun masa kesultanan jadi mercusuar Islam u Nusantara. Kenapa di era demokrasi Aceh yang bersyariah menjadi mercusuar Islam kembali untuk Nusantara? Pajan jadi mercusuar, berpengaruh? Diterapkan syariat, semua aspek kehidupan sesuai dengan aturan syariat. Inilah dakwah yang perlu dilakukan, tapi bukan dalam arti sebuah podium. Ateueh podium, ata nyoe payah peugah, supaya dipeulaku lé ureuëng jih. Ya kan? Meunyoe gét ekonomi tanyoe gét, pemerintahan gét, birokrasi gét dilakukan, kebijakan-kebijakan tuntas, sehingga Aceh beda dengan yang lain setelah deklarasi syariah. Ureuëng laén ramé ureuëng Islam akan berbondong-bondong, tapi syariah di Aceh, ya, di Aceh berhasil dengan syariah. Tapi watée lheueh tapeugah deklarasi syariah, ureuëng makin jahé. Syariah di Aceh, 80% mahasiswa Quran hana jiteupeue baca, cit hana jiteupeue. Apa itu? Tidak syariat tahu apa dia. Oh, kebijakan. Na kanun-kanun nyang ka gét uroe nyoe hana jijalankan. Pakon hana jijalankan? Kanun syariat nyan berada di tangan orang jahil. Kenapa berada di tangan orang jahil? Karena yang dipilih oleh rakyat orang-orang itu. Akhirnya bermasalah. Lah, tangan jalan. Man watée lagée nyan, mandum-mandum payah tadakwah ni. Keuneuk buet kop jai aspek nyang payah tadakwah. Mohon kan? Oh. Masalah tauhid. Oh. Nah. Payah dakwah. Boh inoe meunoe, nyoe bahai bank syariat, bank konvensional. Peue makna bank konvensional? Hana pakai kaedah syariat dalam transaksi aktivitas jih, ya. Rumoh tangga tanyoe uroe nyoe di Aceh tu. Konvensional peue syariat? Konvensional. Rumoh tangga konvensional tu. Kai tamong lam rumoh tangga hana jiteupeue huköm agama lam beurumah tangga. Kiban jipeujalan rumah tangga bersyariat, kiban konsep jih. Berarti rumah tangga konvensional, ya. Meuseu tapeugah dia, ubena nyang konvensional teubiet di Aceh, tho Aceh. Coba dakwah rumah tangga yang bersyariat itu bagaimana? Yang bernilai qu anfusakum wa ahlikum nara bagaimana? Sehingga hinan lahé ureuëng beriman, hinan lahé ureuëng seumayang. Ka gét nyoe lam gampông, ka jeuet keu gampông nyang bersyariat. Rumah tangga, rumah tangga itu. Nyoe hal-hal nyoe keuh problem nyang peureulée tanyoe tamita solusi. Nyoe lôn, uroe nyoe lôn laju lôn duek ateueh video. Droeneuh ureuëng deungoe, beutôi lôn. Ya kan? Tapi kan peulaku peugah sagai nyoe, kan? Peugah-peugah. Sudah problem. Tetapi nyang lôn peugah nyan menjadi problem, nyang lôn peugah nyoe karena lam ulée lôn problem. Tapi beujeuet keu problem ulée droe. Bèk lôn tahu. Ha. Maka, ilôn peugah. Ha, nyoe mah tika bah. Andai jih tanyoe nyoe kompak. Kompak oleh sebuah konsep, tapi beujeulaih konsep jih. Peue nyang tapeulaku. Ulang nyoe tanyoe nyoe inoe le latar belakang kependidikan agama nyoe. Atau dunia dayah. Keumaksud Aceh na, lam Langge na, lam gunong na kan. Meunyoe tanyoe kompak punya strategi, hana keukuatan laén untuk peugah. Tapi, soe keureuja untuk kompak? Harus keureuja dia. Keu meungeuluh tanyoe hana kompak. Nyang keu tanyoe hana kompak. Padahai geuh nyang peugah tanyoe hana kompak, geuh hana kompak. Hana beusatu tanyoe. Padahai geuh nyang hana beusatu ngon geuh. Beutôi peugah nyang keu tanyoe hana panutan. Bukan ni panutan, soe nyang meucilok tacreuk. Ureueng nyoe peubrok lé ureueng jéh. Ureueng jéh peubrok lé ureueng jéh. Soe nyang panutan mak? Mandum brok bak mata, lagèe bui mandum. Bui di ureueng laén lam, tapi keunoe. Lôn lagèe geutanyoe hana tokoh. Oh, hana tokoh. Nyang jingok saja. Ya kan? Hanya hai rayeuk gob, hanya hai laba gob. Ka ureueng jahé, idéh nyang teungku bukan na. Beuet nyang saboh dayah makan, saboh malah saboh glah lom. Ha. Sapat jih kupi, sapat manggul lom dayah. Watèe ka jeuet keu teungku, kamu pai-pai. Hana pai. Iya, beuna. Macam dia mengkai dayah hana pai. Wajib pai dayah kok. Ureueng nyan hana lagu roh nyang lagu. Padahai ka ipubrok lé kupi. Dudoe leubui lé. Leubui lé. Hana keukompakan. Adarul fitnah ala din at-tafarruq. Sumber kerusakan agama, fitnah yang paling baik ke agama, tafarruq, dan menyatu. Kesuksesan ureueng Islam awai mampu menyatukan Nabi. Muhajirin Ansar bersatu. Meunyoe pecah belah, fitnahnya ke agama agak kuat. Nah, maka lagèe duek silaturahmi lagèe nyoe tanyoe, kon cuma masalah na di ngon balon droe. Terjadi silaturahmi semakin kuat, hubungan familial, rasa kekeluargaan, itu sangat penting. Maka dalam agama nyoe geuyue silaturahmi. Watèe silaturahmi fisik, terjadi silaturahmi pemikiran, tersilaturahmi perasaan, semakin kokoh. Ini yang peureulèe tanyoe lakukan. Ha, makanya problem phon nyoe, nyoe kupeuseuuem ulèe droe nyoe. Nyang bèk peugah hati. Nyan dudoe cit musyawarah, ata nyoe masalah-masalah nyang lôn peugah nyoe ci neucatat. Ci pike solusi jih. Duek lakukan kajian, tam duduek bèk tapeugah-peugah. Ha, akhirnya kita malah pertama terbangun sebuah pemikiran yang sama, terstruktur pemikiran yang sama, timbul kesepahaman, baru timbul kesepakatan. Ha, jadi organisasi nyoe kon peusapat ureueng peugöt struktur, peugöt stempel, ureueng lé tinggai ju. Nyan, karena nyan beda di. Gimana? Ya. Ha. Nyang keuh nyoe, cit problem nyoe diskusi. Nyang nanti lôn jaweueb, jaweueb keudroe lôn. Peugah ayah mandum. Coba nyang problem nyang lôn tiek lam bak ulèe droe nyan. Ci peucaya, peucaya lé Allah. Caya lé ulèe lé bohong. Cit lagèe thai na buku. Video lé buku. Punya ulèe dia. Ya kan? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.